ma me loto no ko alopa. Ko taimi le waki e tau Analaiso. Koe Analaiso, koe wakai whae ti taiang. I ngahi o ngongo pa mui mui taha, koe paho, mui wike. Pea moa ngai ka wina pe o ko whikau aki mo tau waha mo oi. Pao la mari hou eki pe mai rere e tongu ko tope, tau te au sia mai ai e fia kini. Ke fia ke tautari rere ki mo tolu ki tau polokalama. Anga maheni koe ni, koe Analaiso. O ko i hene mo Tapinga lawe mau ka maa a te wita pao hima. Ke e whai ha talatala noa, o whikau aki pia mo ngahi, ka venga o hake i he weekend. O tarata koe ngahi ka venga la lahi i ahoni, ko tui koe i whikau raki koe na e kamata aki tau ngonga wa tāni, koe tuto uni koe ni ki hopo. No pili tu waka no. Ko ku malu hifo pe ai ngahi o ngongo koe na tau kamata i o weekend i whikau aki pia mo e hange ku tuku malulu ngau e koe ia ai pati wha politikari i loa koe patoa pe kai ke ngata e ka koe ngahi ngā ue mo ngā unu koe ia ai pule anga o whikau aki pia mo e mahaki i whaka au ha whamamai nahi koe ni koe COVID i taha hiwa ka te utuku at peka ki mo i Tapinga ki tau kamata ni ai malo apito Laumanu ko kore bege o whao i tala whatapu whaket me whaleni mo e polokalama Analaiso ka e kau atu pehe polokalama o e houani fia whoki Laumanu ke kau whataha mo e tita e newspaper time o Tonga i e ta polokalama o e ahoni ko e moone apito Laumanu ngā hi ongo na ke lawe ki ai e kamata anga kamata mai foki e weekend ai ngahi feto aki ko ia i party whakapolitikare patoa ana ta lawe foki ai he ta polokalama whakamu i kamata atu ai Laumanu kata utok foki mai ki ngahi kaweinga e weekend ni na ta talanoa foki e polokalama whakamui mui ki ngahi mea whakapolitikare na e hoko o hoko ai ngahi mo veu hoko ai longo a tuku au mai ai o au mai ki he pekia ai paremia marolo pea whiri mo pure anga fo o mahino o more ai pure anga me he party whakapolitikare koia na i te gege re sisita pea i kai istutone koe patoa pea koe talu me he polokalama koe ala man e mahino mai ko kamata ke mama e kakai he anga e tau tala noa kai iai beki ni ihi tokosi pea na lawe beki ai he polokalama ko ia ni toki osi ko ki ni ihi tokosi o na hu mai ake ngahi pesi puloa pe ngahi hingoa loi o fai he kape mo i tā mo loto mamai o kau ia he whakamore taimi ke fai ha tokanga ki ai ko poini beo ko tokanga ue ki ai ho eki mo he kakai e whonua tātu o lahi beki wha lawe ki he mea koe ni he kai peke lava ia ke tatau ai tau tui, he kai peke lava ia ke hanga i hawhahinga mea o ririu ai anga i tau tui neongo ai ke he koe i anga i tau whakaukau, ke he anga mahino, ke he anga mama he tūkunga whakaata mai e ke he ai pe ia. Ka koe mea whakalolo mā, ko tau au ka kuonga, ko alu e kape ia, alu taware pe ia i he social media, ia ngahi pesi koe ngahi kulupu whakataha ki ai e ni i koe na mui i he tui whakapolitikare ki he patoa hou mai ngahi pesi pūloa koe ni kape taware mai ka au kape ia Laumanu mea ni o koe ke iai ha mei whakaapa pe koe mei toka i e tangata i he anga whakatonga o tau whakaapa e ni iho ki matua tu ange pe tau leke reka ange ki tau
kape tatau ko au ko osi lea atu aki e au tu olahi ka ki mautolu, kau patoa, ko osi lea tu olahi atu aki e au ka ki mautolu, ko e kape ko e konga ia hoku te unga o ko te au ke bongbongi ke o hau ke ngā we, ko tui ma e au mo e fu te unga malui ke tari aki ho mo kape. Pe au sai pe ia, sai pe kape, sai pe me ngahi lau I kovi, ke me ngahi tuku aki, ke sai katoa pe ia, na kulawe ke ai polokalama wha mui, ko e kovi, mo mea ke ko mo fai he taimini, e kamata maamari e bene o foki atu ko mo loto whare, ai ni ko kamata ke tau mātā tonu, ai ngahi mea ku hoko he aho ni. Whai e whakataha, ai poate koe, ai patoa, ai aho moni te, ko e whakataha I e tūkunga mo I kahau, o e whakafofonga koe I tonga tapu whā, ko māteni tapu eluelu. Ne lahi, ai ngahi whetohi aki ai he media whakasosiare, tata te whito peka ki nau tolo tui ke patoa, ke tuku e toko taha koe ni ki toa, ni iho tau ka inga tonga mei muri, tui ke patoa nau pou mai ke tuku a māteni ki toa. Whakataha poa te he moni teo nau wau whangatuku. Tuku pia māteni loto, pia ke iho ko pia māteni koe me mipa he poa te pure ko ia, pe koe koa team ai patoa. Toe whakalalahi e lau, alo ne kape o kape mo māteni mo nohoa, koe ofe fine ia tangata o nau pehe, I he patoa nau whakaapa-apai, koe helo, pia koe, kai ke toia ngā hingoa whakalangi, koe ni ko kape ima ia, e he kau mui peo e patoa. O ku haurewa ke whakakau, pe koe whahinga kakai whe, o he patoa, ka pau koe ātunga ne ulunganga, pe moe tō o ngā mo ui. Laumanu, tau tōnou nou kotoa peki tau tolu, ke kia hatahai hao, pia mea pango pe, tau talanoa, me tau lawe ke he konga koe ni. Ka koe o mai whoki he koe mea mo oni, pena iai toko lahi nā nau pe he ikai peke to iai hataimi ia, e whaiwhai ange pia holofa ai tui whakapolitikare koe ni koe patoa. Koe ni, ko mawai ua e nau tui, o kia ni ihi, nau poupou ka māteni, kia ni ihi nau poupou ka misisika, o ngongo ia honi nā tau ripoti ai Laumanu, ai hāmai atu I watu. Na e ikai ke mei more pure anga me patoa, pe ikai ke mei movete patoa, ka koe ngā ua māteni tapu eluelu. Koe ni ihi pe ni ne ia e taimi, na nau tangutu whakataha he te pire, whai me ia I honoarea, e ngā he tūtu uni ke whai ke he pure anga, koe ni, ko nau lue nau to he kauhala ke heke. Alo e toko taha he mata au, alo e toko taha he hema, whai e tau ta aki, whai e tau aki whe tūku aki I, pe ko hai koa o ku tonu, ko hai o ku hala. Koe whoki mai Laumanu ki he tau o ngongo koe he ahoni, ki he hopo ko ia atu I wakano koutuI, ikai ke toe whai haa tau lau, pe ko haa tau toe whahinga whakauhinga ki ai, koe uhi koe lao, pe mo ngahi tūtu uti whakalao, o ku ikai ke ngofua, ke tau toe whai haa whahinga whakakaukau. Kia te au ia Laumanu koe ao whangatuku en, ono o mai ke whakamau anga, koe me ai au tau whikumi ki ai, koe whakamau totonu. Pea o koutui pe au ia Laumanu, o ku kei malu pe, ai sistem whakamau anga o ngā wea ki he lolo tonga ni, koe uhi, koe ngahi tūtu uni koe ni, kau eni he hopo na e lahi. Tala noa I mono ripoti e ngahi kau taha o ngongo, talu e kamata mai e tauni, pia me talu o noui e hopo koe ni, e lahi au pito e ngahi ripoti na tau whakahoko, o whikawaki pia me hopo koe ni, whakailo e tikite hongo fulu, mahalo e tok whakaiki mai te evita, whakaosi mai hopo koe tikite pe wha, na e whai ai e hopo, o au mai ki he ola ko ia pia me tūtu uni, na e whakahoko he pongpongi ai aho ni I he whamau anga lahi. Mahalo Laumanu te uki iafe he, ka e tukua te whainga maari e ke mo. Mahalo au pito I Tapinga, pia hange pe koe whamatala po whai Tapinga, koe mahak sai ki tau tukuanga te evita koe ia, koe edita whakia e nusu e ka taimi tonga. Pia kone o mai e ngahi o ngongo koe ia mehe whamaona, talo me ka mataanga o ngawe koe ni. Koe mea tā ko hanga mana tu I haki I Tapinga. Koe weekendi na e ka matai, ai fotu u koe ia koe rei te o balbalu po in taha e whae ma. Pea koe tawa amai koe ki he aho koe ni, o kotui koe mea maari e au pito ia. E ko I koe raki o ngongo ahoni koe na tauhanga tukuanga I aho wa hiva o me ka nai rakamata ai ngā we I he wike e taha ki mua aia koe wike ia koe ni ka tau whakta eke e ki ni o ngoko o mōre
ai tō taha koe ia nani hanga o kwa ana ngā ue pe nani hanga o kamata mai ai patungia koe ni tau whamalo pe tau te iai pe ko whamalo foki te wita koe uhi koe koe ngahi ngā ue koe nuku ke whakahoko me he whamao anga pe mao peke ki toi ki whamahino mai ko hi he neongo a ngahi tau tea koe ni a ngahi tūtu o ni whai fuke he rea whaka o mai pia ki whakaiki ki mua pa tau tuku hoka Tonga. Kata pagi fea lawe atu ngai ka venga koe nu ko malawa ki ohake ki uhi ki whatau te wakai kei ko uhi koe ke te mahino ange ai anga koe o ngahi mea koe ko hoko i Tongani o tatau pe i ngahi ka venga whika waka moe mo ulele ke pe foki ki he whamau anga pa mo ngahi ka venga ki he kepe pea hange koe ko mea ko mo lawe ki ai hopo kun koe tukuhan no pea ko tuia ko o si mea e heo eiki pea lawe i kakai koe whanua ai ia whangatuku koe pa mo tau tea ko huri whaki ki a lotu i whakano pea na aswai ki ke atwokea e Tapinga ni nai i he ongongo ko tui Laumanu koe ka pauna iaha mea nau wako pe te uto pe me he hopo ko e ni na lawe whuna iai whuke ngai tālanga lahi Facebook a whika waka moe ho eik me mi pasula pea na e whuke ni ihna nau atukua ki e ni ihe kau ia o kau me mi pasula o ku hange ku ngari whakapara taha nai e nau whaitutu ni ko hipe ko e whitoke ke aki ai tui whapolitikari pea ko wakai koe ki ai e Laumanu ka pau na e mea pango maari koe mea e whamau lahi a ngahi mata mama e ngai tikite koe na tamate i ka pau na ke mea e whamau lahi o whare i ai tātara koe ka launi ki tamate i a ngai tikite koe ni ke hoko atu pe whaka i loi loa e tikite honga fulu koe ai ka pau koe anga e kutui a koe pa mo wakai a kuia ko hi ka pau na kai ke whakatoa ngā i he whamau lahi a tō no i he anga koe hino tāna ki o ngai whamooni e ngai tikite whailo koe ni kai tukuangi pe ke lele pe hopo i he ngai tikite whakatoa koe ni ko tui e halaia e ospau pe i halaia a tui whakano ia i ngai tikite ke pau tau lawe pe ko ngai fuhia ma whatuk en e malawa o whai ngau popula i ngai tau lahi ka ko anga e wakai a koe Laumanu ki he tawha ako ia whila weko pa moe hopo e hanga koe e ku ongo pia moe tāna koe pe mo kiai pa moe ngahi mea koe koha koe kiai kakai koe whanua pia tau i roko toa pe a ngahi whetoke ke aki koe he tui whapolitikare ne aunga ke hao ia tala mai na e pia hanga pe koe mea koe ki wha lawe ke Laumanu ko Tongani koe ki whanua o sisi au piti i maha tahaya pe me he hake ko se ngoi me pe me hihifo pe i hene pehe ko ngahi mea pehe ni ia ne o ngai pe ko e haha whahinga tutu oni pe mga whahinga la o tukuatu i he whamau anga i ke hua pe tō taha pe mwene ngahi tui whafoi tui he ta mani ta tau lau ta tō wakai ke loto koe ka hu e ki me mi pasulaka koe angai wakai a koe ki ai ki hopo koe a tui whakano. Ko tui koe oku malawa ki haa mai pe a whiskitua mai ai whakamau tonu i he ngai tutu oni ko ia malawa ki whakahoko i he hopo koe ni. Koe mea taha ko roto ke mui at pehe ngahi akawenga koe nai lawe keo kia a Tapinga e Laumanu ai ngahi whitoke ke aki pa mo ngahi wālau koe ni koe he popo koe a oe kakau. Pea nea ngofo ko oswai ai whekor whamore aki e pea whamafola mai i ngalo ea o mea e huek pea lawe kakai koe whanua. Ka o kei tu whaka alonga ua pe ia ai wā koe i loto koe kau me mipa koe patoa. E poate koe patoa pea ko osi piku oswai lei mo oni nai pe koe whangari ngari pe eni. Ke ki longo hifo ho haa koe pe mo longo haa e kau popo koe pāti. Pea koe mea e ua o ko ata pahino mai pe me taimi koe no koe niki a te au.
ai patoa ne ngok mahino ko fo I whakapona nei hai fuoloa o kamata pe mihi whiri koe pare mia ai ko nei kuna koe tu e tāpo hiwa tu ene toa pe koe uloa ki koe mawhai pe koe wā koe lakanga taki pea o tāo peki tau whatata mea koe ai mawhai ki hea whiu hange koe lea koe tau wanga mahene whanong ki ai koe se wānit lelei ka upure ko pea whatata pe ka pau e mau hea taha mawhai pea tonu ne whakauto o tā pe mo tau mua koe pe ki he visone pe mo tultuli fua koe ke ngā aue koe tau ka ve pea lei ange ai ngā aue koe malawa koe ki whakahau ko pe mo no ngā aue aki koe e visone pea mo anga koe hono ngā aue aki koe o e mawhai ka pau lepe ke mahi tō taha koe e mawhai ai ngahi lau maari lei koe ni pea koe mai he tau whanua ke whainga visone na whakamohe mei ulu pe koa whaiaka whainga langa whanua pe wharekesa whainga ngā aue maango onga nei whaino tō pātolaki pe me ngahi tak koe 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 mea aia e ua e Laumanu o ko malawa ki wakai at ki ai na e whai ai e makuku koe ni koe mawhai pea mo e lakanga taki pea ku hangai pe koe au o koe whetu koku alu kia e taki e lakanga taki pau ki mui mui ai mawhai ai o ngā whiinga ki whui mea e ua koe ia pea koe mea taha Maria lawa koe Tapinga koe ki he I kai koe ke lesisita koe ai pāti koe ni Laumanu Talo ta whanongo ki he ngahi mea koe e kautaki koe patoa, tari ui ki kakai, tari ui ki he lao, tari ui ki he pure koe e lao. Ka mahina mai pimhene he uhinga to tonu koe na kai ki resita ai pāti e Laumanu. Na eke ki nau whia tari ui ki nau tō. Whakamahina mai he tohi koe mea koe na e tohi koe māteni. Koe uhinga to tonu e kai ki nau resita koe pāti, koe uhi koe I kai ki nau whia tari ui ki he lao koe a putu ngā ue leipa. Mahina whoku pau ki nau whahauka ngai whamatala whakatao pe awe mo ngai ripoti ko ia pe ilo ai mahalo pe mo nau ngai palani mo ngai whotu. Ai au nau mai nau tolo malangai mai ki te tau tolo whia mau a tari ui. Kau nau tari ui kua pika. Koe anga koe wakaiat koe ki ai koe ne koloa pia ki he kau whafonga koe o pāti koe ni. Ke nau hu ki whare alea. Koe nau hu pia koe aku ki nau tue whangonga nau tō ki hata. Koe hape ai ngai tūtu uni apa mo whakapatpau taha koe nau whakapau pau ki nau whae e nau tō. Ai aku ka pau koe ki nau tari ui ki he lao e Laumanu. Pea mo pure koe e lao. Pea koe haha tue mea te tau tue whakaukau at kei te nau tue meo mai ki ai. Na e lawe whakatapinga ne o ngongo he taha ngahi lao koe ngahi kaweinga whokwha. Oku taurorotonga lockdown whokpau ke ngai whataptapu pia mea ko toa pehe kakai koe whonua. Pea koe malawa ki haa mai ai whakataha ia ai ani ihe ka me mipa koe patoa. Oku ika ki whena apasi pia moe lao koe ni. Pea ihene pehe oku mau ai kopu koe lao i ngai kaweinga whokwha. Koe ki lao si e Laumanu mahalo pe te tau to maa pe ki tau tolo ai lao koe ko I pe mahalo ko te maa ngani tau tea. Ka koe mau koe I he mau I koe o lao ki lao si koe stepping stone ia pe hala whanonga ia ki hono mau I halao o tue lahi ange I he kahao. Ko tue Laumanu fulolo e ku whahaa ke tuku atu ki a koe. Malo pite vita hanga lape au palani. Well said. Pari au pite ngahi whamatala koe ke o mai tau te whita ki he. I ta whaaki koe ai o e hopo a. E tino pere tui waka no. Koe mea pe ko whiwhia e au ko hi koe. Koe mahino o ki ai mea koe whakamā to tonu. O kei tuu pe. He koe uhi. Ko tau anga whakai tangata koe tau tolu ia ai tau aki whetuhua ki ta aki whae koe. Man pe e taimi koe nei te kai e fu mahino ai ngahi tiki te. Na e osi lele holo pe ai ngahi malanga ia mo ngahi tala no ai Facebook a. Ko tui waka no na pehe mo pehe. Ai a patoki, koe ngahi hia se. Patoki hao koe ki he ho mai koe ai tātala ki o nau. Whenga koe ke whakalea ai ngahi tuku aki I koe ni.
Pea mai lewa ki tō taha koe nei whakamau nei. Konga i ngahi tuku aki i koe ni. He pea o mai e pe ki pako e whonga kia ai lao e pake whiri ki he sūla. He moe whakamau. Ka koe mea kōku mahi mai au ni. O ko mo e au o hangi kōku maa ai. Ai o mo i he tō lahi koe hi. Koe te wakai fo ki Facebook a he no tonga koe rere ai. Ai ngahi hopo. E ko os whakala ia i pe e he toko lahi ia. Ai tu unga koe pi ai. Ai e kino pere koe ni. Ka koe a o koe ki aho ni. Koe o tau whamaro ko osi atu ia pe aku. Hangi e ka te au ia. Hai kuna ki atu i wakano. Ne ongo. O koe o iai hono tau tea. Ka kia te au o ku hangi ku. Tene ongo i maa pe. I ngahi whakalea koe ngai futiki te. I ngahi hia koe nei tuku aki koe ki ai. O tau osi mana wasi pe tau tau le taimi koe nei hao mai. Ai koe mea koko hinga koe pure koe a lao mo i whamātou tonu. O koe tau mao me mooni. Whamatala koe mooni. Mau inga koe mooni. Ko hiku osi mahino mai i ngai hopo koe ni. Ai tuku ki toa ngai tiki te he nai kai ke iai ha whaka mooni. Koe ngai mea koe ko hia se. Tala noa pe o hange koe ngai mea koe ia. O ko hoko. Kani ongo ia, ko pehepe au ko lapa ai hopo ko ini. Pe o smahino pe ko hano tau tea, o whakatatau ki he hia pe ko hano mooni ngai mea ko toa pe kau tau. Whia maarie, o kei mo uiri rei pe ai lao. I ne tuu koe rotongani. Pa ko maarie ia awia i he tānoa e tahana whanunga ni nai. Na ke talamai te vita to kua ke makai a siare a kau ola ko ki he ku. Talamai koe tō taha ku oku awia tau hi koloni tini. Pana aku whehu ia awia siare whehu matonu ia moi ofike ongo. Ka whakaukau atu a aku koe ngai tala noa pehe oku whepasi a ki olo koe whiha ene ngai tala noa talamai oku o mai e toko whiha ko mao e toko whiha. Pea a upeke no purusi i he o hake i he media facility. Ka koe ku uhinga aku e hanga whewhea tau whakaukau atu. Ko iai, ai toko taha ko awe ki he kolontini. He na te eki ai ke tuku mai a taha ia ki tua i he waka. Koe whamatala koe whikau aki pia moe tau mai koe e waka koe e mea whi. Ai koe lao pe e ngai whalao ngā mahene e musila. O pau ke hifo i taha e o paila te ki tua o wakai. Koe ni hifo mai anai ki kakai. Koe ni hifo ana ki sivi mo wakai e ai wakapuna. Koe hinga ki mua koe pia whoki whapapau i oku malo. Pai kai ke ngā kai, tō whaha mai he pure a ngā. I kai ke tari ha wholau ke hao mai ki tō ngānu. Koe uhi he e pau ke mateu teo e ngānu. Mo ui ke tari. Haka kai e tu uta mai ki hene, aki hangai mea ngā ue. Ke malui aki e kau, ngā ue o tu mua, laine mua, Ka koe mea koko pehe o ku o maho inga au pito ai hang koe tano koe a Tapinga ki he ke tu unga koe ko wao ki ai taki ai pare mia pe koe kau taki na nau a tonu koe ke nau mea tonu pe ki he ke ngai ngawe ko whakahau koe malai wapuna ke whakapapau i ai tau si ilo pe koe ngahi si te puia ke hoko atu ai o ke atu unga e whakahawa ai loka i o tonga ni he ka u ase mai he ngai ngongo ni muri mange koe kani maha tau mai ku a ka tonga o nau fie mau ke nau fok mai ki tonga ni koe koe nusi le pika koe ngai whetu ke ko hi hange ko ku nau pehe o ku whai he pure anga ai loka i o tau whanua hange hafo i hia ka koe mea koe ko hinga ki ai o kai ke tau te kehe ki tau tolu ia mehe ngai whanua ki he papai ni i henu nau hori ta tau tau pe mo hori koe a kau business kai a mea ke whakahawa ai nau ngahi a kau a whanua pea mahino pe ai fau pe ngai business ko toa pe i halanga tatau ka koe tau whenga koe ke tau hanga o tukuangi mo whakawhi a tungia ha mea koe e ue siha tau whanua ko tui ko mea ko ton ke tau pe whakaukau le ko te business a ata toko taha te hanu moni pe o wai to taha o ke kau ngā ue o ku pau ke ia e whi lau o te mahi
no fate ni I e o pau ke fai e ngā we koe ni pau te tau le toko ka haka no fuoloa ka koutu I koe mea ia ku totonu ke fai ha tukanga ki ai Tapinga ke kai ke lawa wia ke mea koe inki patoa ka ke hoko atu Malo vito Laumanu. O fie hoka tu peo ia he mena I ngata ia te vita whikawaki mo e hopo atu I whakanoa. Pea koutu ia uia ku totonu ke tau tari lelei pe ai tuuni au whangatoko koe ni a whamau he aho ni. E koe pure ia e lao, pea koe tuuni ia totonu pe ke tau tari. Koe mea kou fie lawe awe ki ai Laumanu mahino mai I he hopo koe ni ai tau kei ngā ue ai ko ia tu I whakanoa ko Clive Edwards I he whamauanga. Koe mea ko whakatoanga ia wia Laumanu koe hange koe lawa te vita. Ka pau nei kai ke tamate I ngā tikite ia koe nei tamate I koutu ia wia e mo ua kotoa petu I whakanoa ia I he ngā tikite koe ia. Ka koe mea ko lawe ki tau kei koe a Clive I he nau whiri ke nau hopo sula. Kai ke hopo I he malu e whakamaulahi. E koutu ia nei mei kehe ola ia hopo ka pau nei kai ke whai he whamauanga sula. Kai hopo I pe whamaulahi. Ea ku neongo ku holo a Clive o ki matu ange Laumanu tau reke he taiming. Ka ku mahino pe he hopo koe ni ono tau kei he ngā ue whakamauanga. Koe mea koe nei lawe kia te vita whikawaki mo e kausula. Oku kai ke te whahalawe ki ai koe olai nei hopo ko os. Pe koe ai tuuni a kausula kau tau tui pe na nau whai pau ke nau fuakawa nei whai ki mua pe a whai e hopo. Pe nau mui ke ngai whakahino nei o atu he whamauanga. Koe paloparema koe no kuhoko he patoa Laumanu. Koutu iau ia koe ne toki asi lahi e nia ana he taiming. Ka koutu iau nei ki fuoloa mai e nau whiao mo e paloparema koe ni. E nau fuhu loto pe e nau I he poate pe koe koa team. Koe mea ko maari e iau ia ai Laumanu. Koe hoko e paloparema I loto I he poate pe koe koa team. Pea tū mai o ngō whakafofonga koe na e hoko ai paloparema ko māteni mo se aspohiva. O whai e nā polokalama he reti o koe kore whakamore ke he whonua, kore whakamore ke he kakai. Koe uwhehu ia Laumanu. Koe ha mena nā o mai a kore whakamore ke he whonua mo kakai. Kai ke nā loto whare, koe paloparema na e hoko whakaloto whare. Kau maari e fui Angeha foi manuwa whakapolitikare e o tama ke a whei ki ai e tokanga e kakai. Koe mea taha nei lawe kia te vita Laumanu ko maari e ia hono whaamalanga I he ni ihi. Koe tari ui ki he kakai, koe wahe tāu, koe pure ai lao, koe fua ngai whai whakarea ko ia Laumanu. Koe teimingo ko whanonga ki ngai whai whakarea ko ia Laumanu ko hange ia haku manato aku ia ka hataha. Mei more mo ui, koe wherere aki holo koe kau toke tāho no whaiha ngā ui ki ai, koe whakanonga atu, tai mo tauha ki whai vai siriwa, toi whoki mai iwi e toko taha ko ia, huhu atu haki whai to'o, whakawholo ha whai panatolo. O ku hange, ai ngahi mea koe no ku hoko he taimimi he pato au totonu, ke ki tauha nau whai vai siriwa, ke ki holo hifo, o nau toto, pe ki holo hifo mo nau ita mai, ki holo I fofoki mo nau paloparema ia o ku whakaau ia ke toi lahiang. Hoianga koe ku whakaia koe ku whakaau ke toi lahiang. Pau ki ai e ni ihia Laumanu na woki ke hau e kau pou koe ke he patoa nofo muri. Me ino sila Australia mo Amerika ke nau o mai ke tau fo ou o kau he whiri koe e whai tongani he tau fo ou. Mahalo koe mea ia te tau mui ia e tounga koe ia. Kau Maari au pito yanga e tau wakai atu he taimini ki ngahi mea ki he kehe ku hoko. Pea ko maari e ia pia uia Laumanu he taimini ko hangai ha tahao. Kiatu ki hena, ko no whakawahake ki lai tā ue kape me mea ki he kehe ko kata uia Laumanu. Hono kape I mai au. Ko nofa uia o sio ki ngahi mea ko ia Laumanu. Mau kuori ia aku ia ai he taimini ko wakai ai ki ngahi mea ko ia. Ko tarangi pe au ke ni ihi ko nau wha o mai ngahi lai tā ko ia whakamore. Alu pe ko sio ai, pa ke lau konga ai, o te ke toi hela koe hono o mai ki u sio ai, hoko pia koe mea noa.
hange be ha be ko ha no fainga whakareala uia e au ai me anoa ia kai ki tala noa mai ha foi poini pe o mai ha whahinga whakakaukau ke kaunta aki e mea koko o atu ka e wawe be ke he kape mo e taaki mo e lau mo e hafua o ko uia e mea ko ia kau patoa ko e ai me anoa ia tu ko e ai me anoa ia ka tau tala noa he poini tau tala noa he mea mo oni malo la mai Wow. Ko e vita ku mari e ko ka te me ta Tapinga tu ka te ko ko hinga he ku makaya tu aku ko ki he toi ha mai hange pe ko fa matala e Tapinga ki toi ha mai to ko ko ni o nao ha ke ko le fa mo le mi he re tio ko mi e ku hi ka pala ni ko na feinga ke na appeal ke emotion e ka ko hi ko ha ko hoko atu he te kai whake nau loto na toke nau retreat. Ka kua ate wake tu unga o ku tau pehe ko lahi ka kai koe ke nau ki ori ia he tau mahi mea ko whai. O tau whakaukau ake tau ki ho mui kai koe ka mea pehe ia. O kai ka mea pehe. Ai nau tuku pā nau tō te nau hoko atu. Pa koe mea rewa ko hoko. Hange ko tala mai koe ke ai haki tau mai siriwa. Ka neongo ia. Ko ngā mea pēni pau ki tau expectia ai tau tōru. Ko uhi ngā koe po i. Na ko nau toki on pēna nau tōru ki tōa. Ka ko pē, tau whamalo, tau toki hea mea hui koe so ko ni tia pasasiare. Ko uhi ka pau nei, ka heka ki tau ire tata rota ka kai koe ni. Ko tau ilo koe ai ngahi pēsi pūlo, ko iai koe mi tia pasasiare. Pē neongo o kai ke whakahi ngoa mai. Ai ka kaia ko ia. Ka tau osi ilo pē ai tau tōru. Ko me koe ka kai ia. O ku nau pese na tole fia mo fu ai a ko uhinga pe ke whakatoko la ka kona mo ni ana ia o ka ki toko la ki te ia ke tau pehe o ko ke maloi pa nau manawa si leva ko uhi ka pau he ka ke nau oho mai ki mo he taimini o fai whakarere i mo whakatontonu mo ne pe whalala e ka kai tolai o au ke ka kai koe o ku nau me mi pa me kautaki me nau tolu ko ha me te nau to ha me ke hoko ai nau whelawa ki ko ku ma tu o smahino pe tau to ko infighting ya na ka to me pe ne to hoko ake talu pe me nau kamata ki mu ape e nau hoko ko pati ko ngai me ko to ko ni o tau no pe tau to lo ba kai mo ilo ko ngai me ape ni e ku ki ai ko ni ore ba ki ni ko ba kai fo ko ki la ko atu mata ni o tu ko ki ko ma ni Nana tatau tofi, gue lagu ya, itu wah, nah tatau pinamo. Tatau lo pe hungry for power, gue ki ma fai gue foi le ne ngau mai aki newspaper music ko ya pe ko mo ko akani ba, na ka tau la, ko na tolu pe, ko na tolu pe, ko no fai o ngo na fai o ngo ma ai patoa, mo nga mi ko to pe. Ai o mai no pe ia i lo to ia mo whakaukau ai kani ba o hai o tokanga ki ai ka te tau ilo pe he taimi ko tukanga mai na ngahi o ngo ai mālohi ki whai koe pe koe mālohi ki whai koe ka koe mea koe o tau tokanga tau ki ai ke o toi ko sianga e tai kai ko ata mo kei maa koe na whakaukau ki huhu kia he ngahi huhu kia koe nuk rau rotonga ki tau tokanga pe koe ni huhu kia pe ha mea hange koe whakatapu koe ni au tō pāla koe ni au haia Epa pe o ka koe uhi ngā o maho i ngā o pito, e te vida? ai ko hau hui hu kia Wala pita e Laumanu ko korpe ke o kau te ka kawenga kan ko ku mo sila me ko ke mo Tapinga pa ko tui ko o sma mai ngai turi ki ni ko me ta ko mari ia i Laumanu ko kamata ko ke holo ko fu power ko hang ko fu empire Oi, kamata ko ke holo ko na empire e mo le ko apure anga ko fa ko ki ai ai na fa ka na to e hoko pure anga ko na up to how ona to nai pe ko pure anga nai na fa tanga ta de na fa te ri ha pe na to pe mau e lao pe na fa tu uni fa vale fa nga hi me ko ya pe te na ke no fo pe ai ta ri ui ki ka kai ko me fo ke ko ta ha na ngahi mahaftau e Laumanu na fa pore a ke tempo fa ho ka ngahi fa fiki ki ko fa le ya
Ko na pe ko firi ki matore ka kai pa ko le oni ka kai. O sen ko ta ko to ko wa pe va henga ko na e firi me me na fa ha tu ki ai. Te ki i loi he to nga ko ya o va henga firi ko ya. Ana hi me ko ha ko fa ha ko i fa ya le. Ka ke ka ko mo fo la ve ke la man ko ko hinga fo ko o longo a ko ni ko kamata e pe me mo le ko ya pure anga. Ko fa ka ko ke wa ko fa ka ori. Ai na loto mama ko pe mo na loto ta ngia. Ta ko ko iko o fitu kwa ke tu lata pe mo matin ta pe real i more ko ya pure anga tala e ko pe a hu ha ke mo sa spo hi ba ya o fe ba ke ni ha le fuka kire ko ya o ke Laumanu le pe mi si ka he ko sia po ate kai alu ya pore ke la kanga taki ka mate no ke ni kai ni kaunga ke ai ngai me pe he o hanga ko lau na tau pe na tau he pa na tatu sia pe na tau he ka ke ko ama ko fa ka mo ho ko mo ko pu anga ma halo tau politik ai ni ko ni ma halo ko fu maka tu ke anga ko vita i anga ko na ngai au sia i malai ko politika le ai mo ko ni ai pu anga me ke na to la pe na o ku hanga ko lau e la man ko luxury ko tau alu te tau ma u pa angka pa te tau pa tapi ka pa ngata milion te tau ma o loto te tau ma o milion ma mani fa tau ko ni alto osto bangati au ko kamata le ke pa o ata mai le pa ku o ku ho ko le pa mo pupu pe ala ke pe mo loto tangi pe mo si ba amanaki ai ko ngai ngo pe ni mahal ko tu na ma kon ko ka fo kon ko e pati ko ni i hiri ko ya more ko ya ai pure anga o na maku kuma ko wa ma kini pe ta fo ko to pe la manu ke me ko e wa o na tala ko ka ni ba ko na u ko ke ma fai te mo ka mataki ha ke ko na la ko ke ani nai ko ma fai pe mo ka mataki na piki wa ho fe tu pe ko alge la ka mataki ko fe tu e alge ma fai ta ko me ko ngalo ko ni ko te au sia ko hala ka mataki o ma tu nga ya no fili kita ya ka kai tola ika ke te fo tu ha ke pe me ata ta lo atu por ke taki pe o ki pe me ko tu ma fala ang ko va kai ko ke te mi la man ka po kon ko patoa ma halo ke ki na ki ma vai o ma na ma vai fa ko nau ho ha apa nau he holo pe va kai ta ta ko ki ai ko skamata ke holo ko poate ko pati ko ni ki he ke ka popo pe no fiu he ta fa holo ke fe tu ko ta pe ke ko mo ni en na wa tu ko ke ai to sa sala metala no mi he ta ko lo na to ya fe tu ki ai na he holo la man pe ko se fo na va ka fe ta ka popo fe ka pati ko ni Facebook ka ko malo lo ai tau sipi ya pe ko mo vete takanga ko ke ya lo fe alat mi to ka lo fe lo to pe na to se holo na to na ke ta ko ya malo Tapinga ki ko mi o se ta tai mi ke fa ma opo mai ta fa ki ko ke bakai ki ai naman malo awit ki fra ma opo no pe ya klaman i polokalama ho atani ki kau mui ma kau pou ki pati fra politika ko patoa fra more ala o fili tau ataina o ga ye mau i heni pe mo polokalama ko ni ke a fe ho fra kau pe ririu ho tui ke me ko ke tui ki ai me ko mari i ai Laumanu he kau mui ko ni he ko na malo hinga ai me ko kape ai mea koe taaki, mea koe ngutu lau, mea koe kono taaki hake tōnou nou ai kakai mo haifua, kaua iau, taaki hake mo ku tōnou nou, ko ose whakanku i Laumanu hono whakamomoa he kau mui e patoa. Osi mo au hono whakamomoa he Facebooka he kau mui o patoa. Ki rea atu, kau patoa, o whamai, hoko atu pe ho mui, tuku au whakanku i ke nau tatoka whe maari, tuku au,
keu si fie mari o fai e ku ngā ue he ko me no ku mawai e ku ngā ue mo mawai fo i ma ke kai hok family pe ofa mai o koe keu fie whakawhiti mātu a mo tolu o ke ni i hok nau tohi he Facebook ala umano pe he ai mo Tapinga foi se te staha ofa mai ha mo foi se te se taha ke ta sio ki ai na lava pe ke vahe at ke ta vai ua ai foi se te si he ko hange ko lawa te vitala man ia ai mahaki kono fa ele mo ko fangi pepe o pau pe ke ave o faito o Laumanu faito ma vai ua ko tui ko kau mui e patoa o ton ke faito ma vai ua mo tolu he kono winga he ko mo vete ko mo ma vai ua ko mo ke i loto pe ia mo tolu kai ke mau mi i loto e mo tolu ko mo tolu pe mo to hanga fa ma fola mai ho mo ke o ilo e ma mani a ho mo ke mo ma vai ua mahalo ko mo mawai tolu he taimini ia ni ihi po ke hongo fu fe fine o ku hange hango fu putu i te volo e patoa mi Amerika o ke ni ihi o ke ni ihi una po ke se ai po ate ko se Mississippi kai Tongani pa ke ni ihi una po ka mate ni ke ni ihi po ka sa po hiva aya ko whakalau hake ho mo mawai wa ko mo mawai ni mamu tolu mahalo pe ono ka ko whakama opo agula man he tau polokalama o e hoa tāni ko kore whakapore more atu ki he kau mui e patoa hala te more ki mamao ko e polokalama ni ko whakatupu mo veu ko o atu pe ngahi whakamatala mo ngahi mea o mau ilo mo ngahi mea o mau pe ke toki whaiteri ha pe ko e ho tui pe ko hae mea te ke tari ko hae mea hikai te ke tari pa ke whaiteri ha pe ko ia ho kape mo ho taaki mo ho lau he ko whiri tau ataina pe au ka ko whakamanatu atu ko taim be ke kape ai ko taim be ke tohi ai ha me whakarieria mo palaku he Facebook a to e foki be ki sio ki api to ki foki be o sio ki ho tabai mo ho fae pe ko me ai ko ko naki at ke fai pa ke to ki hoko malo la mal malo pi Tapinga e vita malo pi te Laumanu ko tu o si ko tu ma hau te ke vai o me ka to ya Tapinga ko ma popo va me te ka ko la me o se te ko ki ka venga ko ni Laumanu o ku fai ka ko tau Analaiso ko tau talanga ko me ko fe mau ki fa ma fai ko ngai principles ko covenants e Laumanu ko ngai me ai nei malangai ko ni ko ni mahalo ku tau mi ma loto tau tolu e nepotism ba moi favoritism ko ngahi me malaba ki ni fa ngai ko lau ko ka papa langi te pai te o tang na to ta foka pe o na wale lo hang fa tapu ko hui ko ngai me ko na malangai ko ndo na to ta foka pe o fai ai for family e ngahi ngawe anga ko vahe ko ngai fa mali e ngahi ma to nga i hato ka nga me a pe ko hato maheni ko ngahi me ko ya ko ngahi elementi te ko ke fina pasi pa mo pule lele pe mo pule ko ya ko ya e Laumanu ko anga ai ta na fa o se tu ki he ngai ka venga ko ni fe ma ki tau to fa ma fa yang ai pure ko ya ai lao pa mo pure lele malo apito Tapinga ka ma a te vita ya o tui ko ta no ma inga apito ko tau fai a ni te nyongo tu pa ki ta to lo pe tau wow pala o hofi ai patoa la manatu ko Analaiso o matu unga ia i o ngongo ka pau ne ke o ngongo mai ia o ku ke ai moe pe o ku mavai o mavai ua ai patoa ai ke tau ta no ta to ke ka vinga ko ni ka ko inga pe ke fa mai ni ke ka kai o ku maho inga ko tau bakai faka fai o ngongo ni faka i tita ki he anga ko ia o ngah mea ke o hoko i o tau fonua o ku ne pa te o fa o sipe ia ia mai faka ka tu Tapinga o tu fa se te se ta ko i ta no mai ko ke fini te wa nga fa ni a tu Tapinga ta ni mo oni ko uhi he ko mo oni fi ma ki a e kai sa ya u ta ha pe fu se te si Laumanu kai ke ka ko winga ka pa ito ton ke fa ya tu ha se te ke te ko pe te ko uhi nga te ta no o ku ma tu unga i nga me a o ku mo oni pe ko nga me a mo oni le bai ka ko uhi nga fo ko e tau
whanongo ki he, ko ngā koe ki te lava o whakotu o pēa te kita ai whakakau mo mea koe o totonu koe ke te fōwai. Hange ka tāno ko whai te vita. E ke tau toi whok tau tolo tala noa ki pulelele i mo i whetari ui aki. Koe ngāhi principles ia o mea koe te mokalati. Ka koe uhinga koe tau wakai atu. Ka paurewa kua maha kulupu o nau whenga ki tala mai ki tau fōhe good governance. Koe uhinga koe te mokalati mo o. Ka nau whai nā tore noa ia. E hanga whewea tau mui ki ai. O maho inga rewa ke oua hage koe lau ai hingi. Oua te ke fuufalala ki haiwi ha tangata. Oku ia ato nai. O ngahi matapai. Pato e tala mai pehi me ta. Oua te ke fuufalala ha whaahi ha pōpō. Taki tā whai maana, toi peo whai totonu. Oua. Koe uhinga, koe mea kōp tau pehe ai, ko e tau hanga o whakamua ai ki tā. Mo e te mo ui a ata o mo ai he rerei ai kakai ke he pea mo e mea koe e rerei ai anga o tau sasai pareo ka kakai o mo isi o kita hori peke nau tau ke nau tutu uni pa nau tala mea pa nau mao pe mea koto toa pe o tau wakai o whiunga me koe lau a te vita koe taki rerei ko hata kuri ake ne mo ui fuaki ma e kakai koe uhinga o kai ke whangota ia he whonua ka whangata whonua ia te ia. Pea o totonu ke tau koe uhinga ia e tau tāno Analaiso. Koe haha mea e lele ai mo tau laka atu hahala ko o totonu i hala whanonga ke ka au ko i ke tai. Tau whonua i ngai whaingata a kehe whakae nā tūla mo e whaingata a hoko mai he maha ki ko e ni whatu tāmaki whau. Pea lolo tonga ko ia oku i kai ke tau whelotoi mo tau whetau laki. Ko ngā ka tau whietaki. Koe whia taki, o koe ai e mea o ai ke hango e lau koe ai kananga. Ai ke whonue ke te. Ka koe ni, ai ke whonue a tamai mo loto, i he mea mālohi mo lelei, koe hi, ke tau wa o ai ke hatonga o lelei, ka koe hatonga o tau wha ise pa tau whia mao ke tau fuiku, tau toi, o koe ke tau whia mao ke tau asi atu ko hi koe kovi e tau maue, na e whakahoko. Ko ia, ko whamalo atu, au pito kia kumotou. Lawa i betau malanga sāpa te. O mo mea mai, me he tapa ke ko toa pe o Tonga ni ka maafo ke ngā lua pe, o whalahi atu ka motou. Pea, ange ko mea ko tānoa ka Tapinga. Lau ki motou ke lahi. Ko uhinga he koutui, e toi tāpua ki i mā te vita mo Tapinga ke toi lahi hani. Mō Laumanu. I he ngahi rerei ko toa pe, o mau wha amu pe. Ke tokoni mai e ki ke atanonga mo whi maare ka motou, ke mau ki i mau hai. Ka reo ngai ako whora o se tau taimi, whamalo atu au pito ke motou, ko ta peko mo mea mai, whafunga e ta Tapinga lawe māga, ma te wita whaahui mo ka Laumanu Petelo, mo mea toa o whaatu. Malo au pito. Mo toki mea mai ia ke he Analaiso. O whaatu. Tau toksio.